Yabaye umugabo yitwa Bigabo, yaba mu ntara ya kure, akagira umugore yitwa Bibero Birimbumbe. Uwo mugabo yari afise inka nyinshi, imisi yose akama avyuka guturutsa, umugore nawe agasigara muhira, agakuka amase, agakubura, urugo rugasa neza. Hanyuma umugabo atashe agahamagara umugore wiwe: Bibero Birimbumbe, Bibero Birimbumbe, sabwe, zitura inyana Bibero Birimbumbe. Bibero Birimbumbe akazitura inyana, Bugabo akazonkesha, agakama, agahereza amata umugore akaja kuyabika. Hanyuma haciye iminsi wa mugore aratwara inda. Atwaye inda, yari inda y'amahasa y'abahungu babiri, hanyuma inda irakura, irakura, abandanya vya bikorwa vyiwe vya misi yose, umugabo akama avyuka aturutse inka, umugore agasigara muhira, agakuka, agakubura. Umugabo atashe agahamagara: Bibero Birimbumbe, Bibero Birimbumbe, sabwe, rekura inyana Bibero Birimbumbe. Bibero Birimbumbe akarekura inyana zikaza zikonka, Bigabo agakama, akongera agaha amata umugore akaja kuyabika. Hanyuma ya nda irakura, hagera igihe Bibero Birimbumbe aba atagishobora gukuka amase, aba atagishobora gukubura. Umunsi umwe haza agakecuru kararamutsa: yemwe abahano muraduha. Bibero Birimbumbe ahari mu nzu aritabira: yigu. Arasohoka araraba uwo muntu aramukije, aja asanga n'agakecuru k'akaguru kamwe, akaboko kamwe n'icinyo kimwe. Ka gakecuru gaca karamubwira ngo wobishaka aya mase noyagukukira, mugabo ntuzobivuge. Bibero Birimbumbe ati oyaye ntavyo nzovuga. Ka gakecuru kagaca kayarya, kakayarengerako kakayarya, kakayamara. Bukeye wa mugabo arongera araturutsa, aturukije ka gakecuru kongera karagaruka, kabwira Bibero Birimbumbe ati wovyemera aya mase noyagukukira. Bibero Birimbumbe ati egome noyakuke, ngo ariko ukazobona ubivuze nzoca ndakurya. Bibero Birimbumbe ati eka ntavyo nzovuga. Nuko kagaca kayarya kakayamara. Wa mugabo atashe bugorovye agahamagara umugore: Bibero Birimbumbe, Bibero Birimbumbe, sabwe, rekura inyana Bibero Birimbumbe zonke. Bibero Birimbumbe akarekura inyana, Bigabo agakama amata, akongera agahereza umugore akaja kubika. Hanyuma haciye iminsi ka gakecuru kaza karya ya mase, karya ya mase. Umunsi umwe Bigabo araraba aho umugore ata amase arayabura, abona amacukiro ntayariho, ntaduga. Arabaza umugore ati mbega Bibero Birimbumbe, amase ukuka usigaye uyatahe ko ntabona amacukiro? Bibero Birimbumbe aca aramubwira ngo ariko rero ngo Ngo ninabikubwira ngo hariho agakecuru kavuze ko kazoca kandya, n'agakecuru kaza kakambwira ngo kayarye, ngo ariko ngo sinzobivuge. Bugabo ati nta kazokurya. Bukeye Bigabo avyuka araturutsa, ka gakecuru kongera kugaruka kumwe kahora kaza, gaca gasanga Bibero Birimbumbe yavyaye abana babiri b'abahungu. Gaca karashika kararamutsa, yemwe aba muraduha? Bibero Birimbumbe, ego erega navyaye. Wavyaye? Gaca karinjira, gaca gafata Bibero Birimbumbe, kamuca amaguru, kamuca amaboko, kamucagaguramwo ibihimba, gaca kabimanika ku rusenge. Gaca gafata ba bana gashira ku bibero, karicara mu nzu aho Bibero Birimbumbe yahora yicara. Bigabo atashe arahamagara, Bibero Birimbumbe, Bibero Birimbumbe. Ka gakecuru aho kari mu mbari, sabwe erega navyaye. Wavyaye ga Bibero Birimbumbe wanje, uragahora uravyara. Hanyuma aca arinjira azi ngo agiye kuraba abana. Hamwe acinjira ahagaze impande y'urusenge, aca yumva ibintu bimukorokerako. Aravye abona n'amaraso, aravye hejuru asanga n'ibihimba vy'umugore wiwe. Wa mugabo aca amenya ivyabaye, aca afata inka ziwe, aca arashorera, aratemesha, aragenda, arahunga, aca ahungira iwabo w'umugore. Agiye araduga umusozi, araduga uwundi, aragenda. Ka gakecuru gasigara ngaho karera ba bana, baragera aho bakura, hagera aho kabatuma kuvoma. Bakuze gaca gatangura kubabwira ngo umunsi nabatumye kuvoma ngo mugateba, ngo nzoca ndabarya nkuko nariye nyoko wanyu. Kugira ngo rero ntibatoroke canke ntibatebe, kagaca kababohesha imigozi ku maguru, kakaboha Bukuru na Butoyi, kagaca kagira gasigara kayifashe ya migozi, kagenda uko bagenda kagenda karakwega, kumviriza yuko ya migozi igifashe ku maguru. Ba bana bakagenda kuvoma imisi yose, bakongera bakagaruka. Mugabo barateba baraja inama bati karya gakecuru kariye mama, reka tuzogatoroke twigire kwa marume. Hanyuma baraja inama ingene bazobigenza. Umunsi umwe rero karabatuma, karababoha kwa kundi kahora kaboha ya migozi, ba bana barafata ibikunga baragenda kuvoma. Hanyuma bashitse mu mwonga, baca bafata ya migozi barayikura ku maguru, baca bayifatisha ikibuye kinini cane bashirako. Ka gakecuru gakwega kumva bigumye, kati baraja kuza, ngira ngo basanze hariyo abantu benshi. Gasubira gakwega kumva bigumye ngo baraja kuza, gasubira gakwega kumva bigumye ngo baraja kuza. Mu nyuma kabonye bugiye kwira, gaca karabona kati aba bana batorotse, kagenda karakurikira ya mugozi, gasanga wa mugozi ubohesheje aho ubohesheje ibuye, gaca karabona yuko ba bana batorotse, gaca gafata inzira karabakurikira. Gahuye n'abantu, mwabantu murengera, nta bidegedege, nta bitera ntimba mwombonera? Aba bantu bati ngabariya bararengeye iriya misozi. Baragiye, kagaca kabakurikira. Ba bana barenga umusozi, ka gakecuru karenga uwundi, gasubira gashika mu nzira gahura n'abandi. Mwabana, nta bidegedege, nta bitera ntimba mwombonera? Bati ngabariya bararenze hariya. Hanyuma ba bana baragenda, barateba, bashika kwa yinarume. Kwa yinarume barababona, barabakira. Inarume arabagwa mu nda, arabaha amata, arabaha ubutsima, bararya, aca arabaryamika, bararyama, bararuhuka. Ka gakecuru nako karagenda, karashika aho rero. Aho kwa yinarume niho se w'abo bana yari yahungiye na za nka. Ari urugo rumeze neza, hari inka, hari amata, hari ubutsima, eka ibintu bihari. Ka gakecuru rero karashika nako. Kahashitse: "Mbega nta bukuru bwanje, nta butoyi bwanje mwombonera?" Bati bari ngaha, nushika uruhuke, urabona yuko bwije, tukugaburire, muzogenda ejo, turabaguha, abana baryamye basinziriye. Baca bagashira mu nzu ya konyene, baca baragaha amata, baragaha ivyo kurya, kararya, kararya, karahaga, kagaca kavuga: Abantu baraho bagira abantu, bagira ubuntu, barakagira abantu. Abantu baraho bagira ubuntu, barakagira, bagira ubuntu, barakagira abantu." Urumva baragacanira, karota, kararya, karahaga, gaca kararyama. "Mbega nimunzanire butoyi bwanje na bukuru bwanje, baze bansange." Bati ntaco, bukuru na butoyi bamaze gusinzira, ntitwobakoma, tuzobaguha ejo. Hanyuma baca ya nzu baca bayiha umuriro. Ka gakecuru aho karyamye kariko karasuragura kubera guhaga, gatangura kuvuga, kumva gasusurutse buke buke, kavuga: "Yo, abantu baraho bakunda abantu, barakagira abantu. Yo, abantu baraho bakunda abantu, barakagira abantu." Ibisuzi ari pa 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 pa. Hanyuma ya nzu bayiha umuriro, ica irasha. Ka gakecuru kumva gatanguye gusha, gaca gatangura kuvuga: Abantu baraho banka abantu, barakabura abantu. Abantu baraho banka abantu, barakabura abantu. Abantu baraho banka abantu, barakabura abantu." Karasha, karatokombera. Bukeye Bigabo aca afata abana biwe na za nka ziwe, aca yisubirira mu rugo rwiwe. Sije nohahera, hohera ku gakecuru kagiye kurya umuvyeyi.